Médicos.com.pi puede ayudarte a encontrar al mejor doctor en Paraguay. Muchas personas despiertan con dolor de mandíbula o de cabeza sin saber que el bruxismo nocturno es la causa. Este hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes durante la noche puede afectar tu calidad de vida, provocando molestias que van desde dolores musculares hasta problemas dentales graves. Pero no te preocupes, hay ayuda disponible. En Paraguay existen especialistas que pueden tratar eficazmente el dolor por bruxismo. Encuentra al profesional ideal en nuestro directorio en médicos.com.pi